Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas PJJ online Klasis Pematang Siantar. Guna menai PJJ-nta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 319, ayat 1 ras ayat si peduaken. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepana, maler mekap tetap pasu-pasuna. Sada soranta muji Dibatanta, selamat kita ban perkuah atena. Alokenna kita jadi anakna, maler mekap tetap pasu-pasuna. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas keleng atendu, jumpa ka kami mulihi ras perpulungenndu kerina ras rayanndu i bas Klasis Pematang Siantar enda, arah PJJ online kami berngi enda. Reh Kam nemani kami i bas tiap jabu kami masing-masing, i bas ingan kami nari, gelahna arah Kam si ngajari kami, reh ngasupna kami rusur ngukuri katandu, dalanken katandu i bas geluh kami si tep-tep wari. Benaken kami PJJ enda i bas gelar Yesus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta ibuat i bas kitab Roma 15, menaken ayat 7 seh ayat 13. Ogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarndu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi, pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari, keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Seh jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, si jadi temanta i bas PJJ-nta sekali enda e me alokenlah temanndu. Ya. Alokenlah temanndu. Kita kerina manusia itepa Dibata unik. Ya. Lit ciri khas, lit perbedaan sada ras si debanna. Lit dilaki, lit diberu. Lit kulitna mbentar, lit kulitna sawo matang, lit ka si agak gelap. Inganta tading pe berbeda-beda. Suku bangsanta pe berbeda-beda. Cakapta pe la ka bali. Tapi si pasti kita kerina adalah anak-anak Dibata. Kita kerina tinepa Dibata, si itepa Dibata sue ras tempasna, Imago Dei. Kita kerina tading i bas sada doni, hanya wilayahna inganta tading si pelain-lain. Doni inganta tading, iterangi sada matawari si seri. I bas litna perbedaan suku, bahasa, wilayah, lit kecenderungenta guna membentuk sada kelompok ntah pe persadan. Persadan e lit ibentuk erpalasken wilayah, lit ka erpalasken suku, lit ka erpalasken merga, lit ka erpalasken profesi, ras si debanna. Janah i bas lingkungen keagamaan, khususna lebe i bas lingkungen gereja, kita ipersada kerina i bas GBKP enda, ya, Gereja Batak Karo Protestan. Persadan keagamaan enda ernandanken kita gereja suku. Ya, gereja suku, e me sada suku, suku kalak Karo, si berbahasa Karo. Gelah menukah siakap siangkan sada ras si debanna, ibentuk me, pulung me kita kerina i bas GBKP enda. Tapi kekelengen ni Tuhan genduari, anggota GBKP lanai bo terjeng kalak Karo ngenca. Bahkan serayan Tuhan pe enggo lit di luar suku Karo. Termasuk pandita, pertua diaken, seh ku pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras si debanna. Wadah inganta pulung, e me GBKP. Tapi kerina kita, suku kai pe kita, iarapken kita berkontribusi guna pekena-kena gerejanta GBKP enda. Janah sekaligus ka kita ras-ras mpeteguhi kinitekenta, ras kebersamanta satu dengan yang lain. Ras-ras ka kita muji Dibata, ras-ras ka kita ngorati kata Dibata arah GBKP enda. Jadi lanai bo ipersoalken kai sukuna. Tapi si penting adalah ersada kita guna muji ras pehaga Dibata. I bas minggu enda, bahan PJJ-nta berkaitan ras oikumene. Ya, oikumene. Oikumene asal katana i bas cakap Junani nari, oikos, ertina rumah, ras menein, ya, ertina ngiani atau ingan tading. Alu sederhana, oikumene ertina tading ras-ras i bas sada rumah. Ya, tading ras-ras i bas sada rumah. Memang gereja-gereja i Indonesia, kekelengen ni Tuhan, lit erbage-bage, lit si beraliran Protestan, lit ka Katolik, lit ka Karismatik. Adi kita Protestan, lit persadanta, persadan gereja-gereja si igelari PGI, Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. Enda pe nterem anggotana. Nah, jadi i bas litna erbage-bage gereja enda, iarapken min turah semangat oikumene, turah semangat uga kita menghargai ciri khas keuniken tiap gereja satu dengan yang lain. Tentu upaya enda arus terus silakoken, aminna gia labo hal gampang guna mpersada kerina gereja-gereja si i Indonesia enda. Tapi tentu la banci la kita berusaha, la banci la kita ikut notokensa. Gelahna kerina denominasi-denominasi gereja enda banci ncidakken maka Yesus me sebagai Tuhan Juru Selamatna ras teridah ka pe i bas program-program kerjana. E maka ke depan, si iarapken arah kerina denominasi gereja termasuk gerejanta GBKP, bage pe kerina ngawan perpulungen, si pertama lebe, e maka enteguh persadanta, naksiken kerna Yesus si jadi Tuhan ras Juru Selamatta. Sekali nari, enteguh persadanta, naksiken kerna Yesus si jadi Tuhan ras Juru Selamatta. Bagi pertoton Yesus i bas Yohanes 17 ayat 21 nina, "O Bapa, Ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Enda me pertoton Yesus kerna kinirsadan kerina kalak si tek i doni enda. Arah kinirsadan kalak si tek man Yesus ndai, arah e tek doni enda maka Yesus adalah Anak Dibata. Si peduaken, si perlu itengeti i bas geraken oikumene enda, e me lit program bersama antar gereja i bas daerahta masing-masing. Labo sebatas perayaan Natal oikumene, ntah Paskah oikumene saja. Tapi lit aksi sosial, lit aksi sosial bersama guna mengatasi pergumulan si lit i bas jemaatta. Misalna memberantas narkoba, perjudin ras si debanna. Banci pe siciptaken ka wadah bersama antar pimpinan gereja guna nampati anggota jemaat i bas pergumulanna, i bas programna ras si debanna. Sabap banci jadi kari i bas gerejanta lit potensi. Ya, misalna, contohlah. Lit i bas sada gereja, lit si pejabat pemerintah enda banci nampati anggota jemaat yang lain dalam hal penempaten ntah pe ndarami dahin misalna. Tentu arah lit percakapen-percakapen, perjumpaan-perjumpaan e, peluang-peluang si lit i bas teman-temanta si anggota gereja si deban ndai, e tentu banci itangkap. E tentu banci icidakken, iberitaken man banta kerina. E misalna, jadi la sebatas perayaan saja ngenca. Perayaan penting, tetapi la sebatas la ngadi i bas perayaan, tapi lit aksi bersama kai banci silakuken. Termasuk kebersihan lingkungan, keamanan lingkungan, ras si debanna, ras si debanna. Tambah si e, si peteluken, tiap gereja ula min nari menonjolken gerejana sendiri. E mekatep denga muncul i bas geraken oikumene, i bas sada wilayah umpamana. Penonjolan diri gereja, gereja itu sendiri, e la ngena ate Dibata. Arus min gereja menampilken diri sue ras pertoton Yesus ndai, gelahna kerina ia ersada. Bagi Yesus ersada ras Bapa, Bapa pe ersada ras Yesus. Em menjadi semangat kita beroikumene. Si peempatken, tiap pimpinan gereja ras kerina anggota gereja, e pe harus nggeluh si erga-ergan. Ya. Nggeluh si erga-ergan pekepar selaku imago Dei, selaku gambar Dibata, ya, gambar Allah. Termasuk i bas ndalanken konsep keesaan gereja. Lit i je prinsip si kembangken e me saling menghargai dan saling menerima. Misalna, adi enggo iperidiken ia i bas sada gereja. Bage lit keluarga ndai bengket atena jadi anggota GBKP, lanai iperidiken ulang. Cukup iajari saja. Iajari, dung e maka ialoken. Alu liturgi aloken arah gereja si deban nari. Jadi lanai perlu iperidiken ulang. E ngatakensa maka kita saling menghargai dan saling menerima satu dengan yang lain. Ntah enggo ingawanken ia umpamana i HKBP, ntah i GKPS atau GKPI. Ya, jadi anggota GBKP tena. Lanai perlu belajar ngawan. Ya, lanai perlu belajar ngawan. Cukup ia ndaftar i bas runggun, i ja ia atena jadi anggota. Gitu. Enda bagian dari kita saling menghargai, prinsip keesaan gereja sih saling menghargai dan saling menerima satu dengan yang lain. Enda semangat ekumene si perlu sikembangken. E maka adi sipayo-payoken bahan PJJ-nta. Paulus pe ndai i bas bahan PJJ-nta enggo ningetken maka Yesus pe enggo ngaloken kita. Ya, Yesus pe enggo ngaloken kita, enggo ngaloken kam ras aku. E maka kita pe kerina arus ka nggit ngaloken teman-temanta si deban. Ya, kita pe nggit ngaloken teman-temanta si deban. Gelah kai? Gelah terpuji Dibata. E ikatakenna i bas ayat 7. Dibata ersura-sura gelah kerina suku bangsa, baik kalak Jahudi bage pe non-Jahudi, Termasuk kita pe genduari anggota GBKP. Ini kan bukan orang Yahudi, gitu ya. Iarapken Dibata gelahna kita ndatken perkuah atena janah muji Dibata. Kita lanai ibedaken suku bangsana, lanai ibedaken latar belakangna. Ya, lanai ibedaken saja. Yang penting adalah mari alu bersama-sama kita muji ras pehaga Dibata. Kekelengen ni Tuhan, arah kita ras-ras muji Dibata, tentu arah e teridah kinirsadan gereja-gereja. Arah e teridah maka kita berasal dari sumber yang sama. Sumbul kemalemen ateta, sumbul pengarapenta kerina, e me kap Dibata. Turah me dungna keriahenta, turah me dungna kebersamanta, turah me kemalemen ateta. Tapi dikune sumber kemalemen ateta adalah menonjolken gerejanta sendiri. Gerejaku bagenda, gerejandu bagenda, e lanai turah kemalemen ate. Justru persaingan yang ada. Justru iarapken arah gereja enda labo persaingan. Gereja labo isuruh guna bersaing satu dengan yang lain, tapi isuruh naksiken kerna Kristus. Ya, ncidahken maka Kristus adalah Tuhan ras Juru Selamatta. Ya, dikune kapndu idah kalak gereja, antar gereja kapndu la siangkan, tentu e la erbahansa tertarik orang untuk masuk ku bas gereja. Maka mari kita mencoba untuk saling menghargai satu dengan yang lain, i bas semangat oikumene nai. Maka kekelengen ni Tuhan, sue ras temanta i bas wari enda, e me alokenlah temanndu, ya, manusia, tentu enda menjadi tanggung jawabta bersama, baik pimpinan gereja, bage pe kerina anggota jemaat. Gelah alu bage, arah kita ngaloken teman-temanta arah gereja si deban nari, arah e kita mencoba melihat titik temu, lanai titik perbedaan, ya. Persamaan kai banci sialoken satu dengan yang lain. E perlu sinen, gelahna tercipta kebersamaan yang baik. Gereja-gereja si deban, e temanta. Sekali nari, gereja-gereja si deban, e temanta, labo saingenta. Ya, labo saingenta. Perjuangenta e me uga gelah kinirsadan gereja enda teridah. Ya, teridah. I bas kegeluhenta tep-tep wari, i bas keseharianta kerina. Maka dikune ka pagi kegiatan oikumene, mari kerina kita muat bage, baik serayan Tuhan, bage pe anggota perpulungen. Tambah anggota, tambah temanta, gitu ya, tambah temanta, e tambah keriahen. Ya. Sitandai kapndu teman-teman arah gereja si deban nari, tentu e pe memperluas pergaulenta. E pe dungna erbahansa bisa kita saling belajar satu dengan yang lain. Beroikumene tidak berarti harus sama dengan mereka. Beroikumene dalam pengertian adalah, ya, ini ciri khas bas kita, enda ciri khas bas kam, mari kita saling menghargai. Oke, bage ia. Jadi labo harus ka ilebur kerina, seri kerina bentukna, tidak. Bukan itu prinsip oikumene, tapi dalam perbedaan itu lit ciri khas keuniken, janah masing-masing kita, baik secara tiap-tiap gereja bage pe secara bersama, memuliaken Tuhan, ras bage kita jumpa, teridah i je kekompaken dan kebersamaan. Enda me si ate isehken man banta i bas kesempatan si mehuli enda, gelah alu bage kari arah kesaksinta, arah kebersamanta, tek doni enda, maka Yesus adalah Anak Dibata, arah kebersamanta kerina. Selamat ber-PJJ, ras selamat beroikumene, Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat. Bujur. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu Tuhan i bas keleng atendu si mbelin, enggo Kam mempersingeti kami kerna pentingna kami beroikumene. Ajarindu kami guna tetap nggeluh si erga-ergan sada ras si debanna, gelah alu bage kami ras-ras muji Tuhan, gelah alu bage itandai doni enda maka Kam me Anak Dibata. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me kita ya paksa nehken persembahen pengataken bujurta. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1 ras ayat si peduaken. lit kita ku bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Seh gejap kami tuhu uga buena pemereNdu man kami kerina. E maka pasu-pasu Kam persembahen enda gelah jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah banci ipakeken gerejaNdu pe guna menopang kegiatan-kegiatan pelayanan i bas gerejaNdu GBKP enda. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna kinirsadan gereja-gereja si erbage-bage denominasi i Indonesia enda, khususna i bas wilayah kami masing-masing. Pegegehi kami gelahna la kami menonjolken diri kami, tapi menonjolken kebersamaan kami, kiniteken kami man Tuhan Yesus, gelah alu bage tek doni enda, maka Kam, Dibata arah Yesus Kristus, selaku AnakNdu si Tonggal. Alu bage Bapa, maka arah kami gereja-gereja pe teridah kemulian Tuhan. E maka ajarindu pe kami kerina serayan Tuhan, gelah ngasup ka kami babai perpulungenNdu, nggeluh si ergan pekepar selaku anggota gereja ni Tuhan Yesus. Janah kerina ngawan perpulungen pe ikut muat bagin i bas kegiatan-kegiatan oikumene si lit i bas tiap wilayah kami masing-masing. Bapa, ertoto pe kami kerna runggun gereja si enggo ngelakoken kebaktin Minggu i belang-belang Klasis Matang Siantar enda, e pe Tuhan si masu-masusa, gelahna arah kebaktin Minggu si enggo terlaksana, tetap kerina perpulungenndu sehat mejuah-juah, la bangger-bangger, ndauh i bas penakit COVID-19 nari, ras si langa ngelakokensa pe, dandanken kondisi zona merah denga, e pe bereken Kam kesabaren, bage pe daya imunitas tubuh si mehuli man kerina ngawan perpulungen ras serayanNdu. Lalu i bas paksana ka pagi, banci ka ilakoken kebaktin i gereja kami masing-masing. Totoken kami pe bangsa ras negara kami, khususna pemerintah, tim medis, si terus-menerus berusaha mengatasi pandemi COVID-19 enda, e pe Tuhan si ngarak-ngarak, gelahna banci ka kerina ia bahu-membahu, saling menopang, i bas dahin pelayanan mengatasi COVID-19 enda. Ras kami rakyat si rulo pe, ajarindu berdisiplin guna pakai masker, cuci tangan, bage pe jaga jarak sada ras si debanna. Gelah alu bage kami pe gerejandu ikut muat bagin i bas mengatasi penyebaran COVID-19 enda. Totoken kami pe kerina anak-anak kami si nguda denga, mulai anak gara-gara seh permata, selaku generasi penerus gereja GBKP enda ke depan, keluarga ras masyarakat. Endesken kami ku bas tanNdu Tuhan, persiapken masa depanna kerina, gelahna alu bage malem kal pagi ate kami, orang tuana, bage pe gerejandu pe tetap ka meriah ukur dandanken kerina anak-anak Tuhan enda. Erpalasken kata Tuhan, ngasup berkontribusi i bas bidangna masing-masing. Bage pe orang tua kami si enggo saitun, enda pe Tuhan jaga engkawalisa, karna ia pe tetap sehat mejuah-juah i bas suasana COVID-19 enda. Bapa, enda me dage toto sembah kami, isehken kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. E maka sipuji ka Tuhan, nomor 171, ayat 1 ras ayat si peduaken. bas kesenangen. E maka gundari siujungi pejijinta, ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta bagi ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ope Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bage, kekelengen ni Tuhan, sekelas Matang Siantar, baik kam kerina teman kami serayan Tuhan, bage pe ngawan perpulungen, PJJ online-ta, sehat-sehat kita kerina, i bas inganta masing-masing. Tuhan masu-masu. Salam sehat. Bujur.